Piny ba mushkila ba guiyɛ kɛn ɣöö riɛk mi bɛ di kä bɛ ni kä kä tuɔɔk ɛ di kä cuɛ bä kä go̱rä bä thuɔɔk ni kä bɛ kɔn thur mɛ te kɔn ɛ mɛ diit mɛ go̱rä ɣöö bi kɔn bɛ kɔn do̱r mi a nuɔr bɛ cuth kä bɛ cuth. Kɛ rɛy nuɔrä bɛ cuth kɛ nuɔr bɛ cuth ji̱ nuɔr bɛ cuth nuɔr mi ciɛ ji̱ bɛ nuɔr mi kul bɛ nyɔn näk. Lɛr kɛ jalap ni adrab al abd bi ab. Nä raan kɛn däman, nä raan kɛ däman, cu raan näk kɛ ji̱ nä kɛ däman. Mëë dan ni ca bi ji̱ America mɛ nak kɛ ji̱ kɛ ganun, te mi a bi cɔl mi ɔl ganun mi la wä inä. Ba wä ŋa̱ ya näk kɛ näk ji̱ jɛ ram mɛ bi kulɛ wä yɛ ganun ni ciɛ lar, kä ciɛ lar lap jɛn. Ganun ca set gaŋɛ nɛ iti kɔn ni ci mi tekɛ UN gaŋɛ nɛ iti kɔn ni. Mi kuala bot kɛ jalap na ganun ma behmal mugafalin. Ganun pany cɛ mugafalin, lakin ganun an le ri lap ji̱n mi gaŋ i rɔɔdu ciendu. Ɛ ganundu. Go̱r ni mi nhɔk wi̱i̱ ji̱n. Jɛn bi kul cɔl ɛ ganun. Tha̱a̱ŋ a ganun lɛl kɛ jɛ kɛ ba gaŋ piny kiɛn kärɔ̱diɛn. Tha̱a̱ŋ a ganun lɛl kɛ ba gaŋ na diaal. Ganun de kä South Sudan gaŋɛ ni jaŋ. Kä jaŋ gaŋɛ ni rɔɔdɛ. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ganun gaŋɛ ni jaŋ kä jaŋ gaŋɛ ni rɔɔdɛ. Mëë ci tuɔɔk jɛ nɛn. Mëë cɛ guic kɔ run diaal ti mi ci tuɔɔk jɛ nɛn. Jaŋ tɛkɛ mɛ cɛ kɔ lɛl kä Bintiw. Kɔŋ jɛ tuɔɔk kä Bintiw mëë ɣɔn jɛ ganun ɛ ɣöö ɛŋu bɛ lɛl kä nuɔrɛ cuɛ tuɔɔk kä Bintiw. Mëë cɛ tuɔɔk kä Bintiw. Wä bɛ Bintiw bɛ luäŋ kɛ wä bɛ control kä bɛ Bintiw bɛ da. Kä bɛ Bintiw bɛ jak kä wun nɛ cɛ bi la ci nuɔrɛ kä Bintiw carɔ bi liŋ. Ji̱ Bintiw carɔ bi liŋ at all, carɔ bi liŋ kam ni kiɛn bikɛ däk piny kɛn diaal. Thi ran Bintiw bi ran Bintiw liŋ. Cuɛ kɔŋ go̱r ni thok duëël mi guiyɛ bɛ target bɛ kulɛ muc kɛ mäc kä bɛ muc kɛ yio̱w kä bɛ kam kuäär. Cuɛ kɔŋ guiyɛ ni thok duëël mi guiyɛ bɛ muc kɛ yio̱w kä bɛ muc kɛ mäc kä bɛ muc kuäär bɛ tha̱a̱ ji̱ Bintiw. Bɛ kɛ kulɛ nä kä bɛ kɛ kuɔth kɛ jɛ. Cuɛ thok duëël kɛl cuɛ target kä Bintiw. Ciɛ thok duëël kɛ li̱w ni i̱ jiɛ ɔ nɔ. Cuɛ target thok duëël. Cuɛ nɛy tin jiɛ thin cuɛ kɛ liŋ. Nɛy ti kɔn luäŋ kɛ kow ti ba la luäŋ kɛ kow. Kä cuɛ go̱r ni gaat kua̱r kɛn gaat nɛn tëë kɔn ni ci kɔn ruëc. Cuɛ go̱r gaat kua̱r kä Bintiw kɛn gaat nɛn tëë kɔn ni ci kɔn ruëc kä Bintiw. Cuɛ kɛ target jɛn jaŋ la thiath ɛ jäŋ. Cuɛ kɛ nööŋ la wä cuɛ kɛ nööŋ cuɛ kɛ cɔl kɛ kua̱r. Ko ba kulɛ liŋ ɛ cam. Ti diɛn ku muc kɛ mäc. Cɛ kɛ wä jiɔ yɛl lo̱k kɛ yɛ ji̱ Bintiw diaal. Ku ji̱ bi dee kueth kɛ yɛ kar agɔr, kueth kɛ yɛ kueth ŋɔa, kueth kɛ yɛ yɛn cɛ ŋɔa ŋäc. Cuɛ kulɛ jakä ni riɛ muc kɛ cuɛ muc kɛ mäc. Kä mëë muc yɛ kɛ mäc ciɛ wä nhɔk ni jɛ thok duëël mɔ. A thok duëël kulɛ duɔp. Thok duëël mɔ cɛ ŋɛɛny. Dee ji̱ Bintiw dee a lep duɔp dee ja̱ŋ dee kɛ na. Thok duëël mɔ cɛ rɔ mat ji̱ Bintiw. Cɛ rɔ mat kɛ ji̱ Bintiw ti kɔ̱kiɛn. Derɛ duɔp derɛ lɛp. Derɛ duɔp derɛ lɛp. Dee te guam mi jiäk ni ja̱a̱ŋ. Kä dee te guam mi jiäk ɛ bɛy den ja̱a̱ŋ. Cuɛ thok duëël mɔ cuɛ muc kɛ mäc kä cuɛ muc kɛ yio̱w. Cuɛ kuäär cuɛ ri̱t. Cuɛ kam thok duëël mɔ mɔ ɛŋa kɛ tham. Cuɛ kuäär cuɛ ri̱t kä Bintiw kɛɛliw. Cuɛ kam thok duëël mɔ kä cuɛ muc kɛ yio̱w. Whether ŋäc i̱ gɔ̱a̱r, whether kui̱ i̱ gɔ̱a̱r, ɛ ji̱ raan thuɔ̱k duëël mɔ ɛ i̱ muc kɛ yio̱w. Ŋuɔ ji̱ kɛ yio̱w ti gɔw ti wun ɛ jiök kɛ ji̱n ɛnɛ gua̱n tɛ̈ru kɛ tha̱a̱ ji̱ Bintiw kɛ tha̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛ Bintiw. Thuk duëël yal Bintiw ca yɛ nhɔk kɛ kɛn. Ɛ ŋän jaŋ ni nhɔk yɛ. Mëë kuɛ kɛ influence. Ɛ ŋän jaŋ ni nhɔk yɛ. Thuk duëël Bintiw diaal ca yɛ nhɔk kɛ kɛn. Ŋän jaŋ ni nhɔk yɛ. Bɛ muc kɛ mäc bɛ kam kuäär Bintiw. But ji̱ Bintiw kɛn diaal ca yɛ nhɔk kɛ kɛn. Mäc tin kä yio̱w tin. Kä kuäärän nakɛ. Cu ji̱ Bentiu from 2013 ma cäŋ a walɛ cu ji̱ Bentiu. Cikɛ te rɛy rikä mi di̱i̱t mi kuackɛ duɔ̱p ben kɛ raathin. Thok duël ɛmɔ ciɛ kɛn diaal ɛ innocent bä. Ciɛ kɛn diaal. But cɛ rɔm ɛ gat kua̱r gat nɛn ti kɔn guɛy kɛ ciɛ ba jɔw diɛ liŋ ba ŋuan ku luɔ̱ŋ kɛ influence kɛ ɣöö bi naar kul nä. Wänɔ mëë cɛ ŋa̱c cɛ Bentiu cɛ luɔ̱ŋ kɛ control. Liŋ a jɛ gɔaa yɛn nuɔrä pal rɔ piny. Mëë cɛ ŋa̱c cɛ Bentiu cɛ luɔ̱ŋ kɛ bɛ control from 2013 ma cäŋ walɛ mɛ. Cɛ ŋa̱c cɛ Bentiu cɛ luɔ̱ŋ kɛ control kɛ jɛn thok duëël ɛ kɛl ɛmɔ. Tha̱a̱ ji̱ Bentiu ni ŋuan diaal cäŋ ni UNMISS. Mëë cɛ ŋa̱c cɛ succeed thi̱n. Cuɛ ŋu lɛl. Cuɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn. Cuɛ thok duël wä go̱o̱rɛ Gaajaak. Cuɛ thok duël kɛl wä jiɛɛrɛ Gaajaak. Cuɛ jiɔ yɛn ɛ yɛn target kä Gaajaak. Cuɛ moc kɛ mäc, cuɛ moc kɛ mäc, ŋäc yɛn kɛ lat kɛ diaal cia kuc. Cuɛ moc kɛ mäc, cuɛ moc kɛ mäc. Cuɛ jiɔ däär rɛy Gaajaak. Mëë ci Gaajaak guic wä nɛnɛ bɛ kɔn nä kɔn Gaajaak. Cu Gaajaak ka̱p thiɔ̱k kɛ Gaajaak nyiŋ kärɔ̱diɛn. Kɔn thok duël muk a pal lɛtkɛ. Cuɛ Gaajaak cuɛ fail kä kuoth ɛ dɛm rɛy Gaajaak. Cu Gaajaak rɔ nhɔk kɛ Gaajaak rɔ nhɔk ba rɔ nä. Cu yiëë nɛ ko̱rɛ ci yiëë ka nyɔk nyɔk Gaajaak ma cäŋ wä cu Gaajaak rɔ nhɔk. Cuɛ fail rɛy Gaajaak. Cuɛ jiɛɛn cuɛ käny kä Pangak. Cuɛ thok duëël ɛmɛ cuɛ bɛ jɛ kä Pangak, thok duëël tit kä ji̱ dhi̱i̱r cuɛ bɛ jɛ. Cuɛ ka̱n cuɛ ka̱m kuäär. From 2013 cuɛ ka̱m kuäär. Excuse me. Cuɛ ka̱m kuäär kä Pangak kɛ ba one by one. Ka nhɔk ji̱ Pangak bikɛ nyieny. Kä rɔɔdiɛn kɛ jɛn thok duëël tɔɔt ɛmɔ bä rɛy Pangak bä. Thok duëël mi tɔt kä Pangak kä ji̱ dhi̱i̱r cuɛ ka̱n. Cuɛ ka̱m kuäär te dee pa̱ny cɛ nyɔk kɛ luc kuäär kɛ ɣöö bi ji̱ Pangak ba rɔ kulɛ nda. Bɛ thok duëël bɛ moc kɛ mäc bɛ jiök ji̱n yak kɛ ji̱. Ɛ ji̱ Pangak ɛ ji̱ ji̱ dhi̱i̱r ɛ ti ɣɔ̱kiɛn. But ka go̱r ji̱ ji̱ dhi̱i̱r ɛ ba rɔ nä. Ɛ lak kɛ kui̱ kuäärä kɛ kui̱ kä thok duëël mɔ ba ma thok ka go̱r. Wa palɛ jɛ kuäär ka go̱r bi na rɔ ma thok. Kä ka go̱r ba tar gɛ thok duëël cɛ nyaŋ wunɔw. Wa luaŋ ka handle ji̱ Pangak. Cuɛ jiɛɛn cuɛ wärɛ ji̱ käny. Cuɛ kap ciɛ läŋ. Ɣöö ciɛ läŋ kɛn in kɔn in dee ti dee distraction dee lɛl kɛn rɛy Gaajiok. Cuɛ lo̱c ciɛ läŋ. Cu ciɛ läŋ ɛ lo̱. Thok duël kɛl rɛy Gaajiok cuɛ wä lo̱. Cɛ wä ŋän ca na binä. Cɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn mëë cɛ guic ɛn ɣöö kärɛ Gaajiok kärɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ dääk. Lap gaat mɛ jiök kärɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ dääk. Cuɛ wä liɛɛc ɛnɛ. Cuɛ gaa guɔ, cuɛ thok duël kɛl mi tɔt kä Gaajiok, kä kɛn ji̱ käny cuɛ nyɔk nɛn, kä kɛn gaat mɛ jiök, cuɛ thok duël mi tɔt cuɛ nɛn. Cuɛ kuäär wee wä ka̱mkɛ. Kɛ ɣöö bɛ rɛy Gaajiok bɛ kulɛ disturb. Cu thok duël ɛmɔ cuɛ miɛr, cukɛ nyuur. Cuɛ wä kuäär cäŋ mɛ pay ben kä kɔn wumɛ mɛ canɛ lɛ ji̱ wumɛ, cɛ nyɛn banɛ yan ɛ gaat mɛ jiök ti ɣɔ̱kiɛn. Kä cɛ nyɛn banɛ naŋ nɛ mäc kä ja̱ŋ, banɛ kulɛ yiëë gaat mɛ jiök ti ɣɔ̱kiɛn. Cu thok duël ɛmɔ cuɛ nyuur cuɛ wi̱cɛ yuɛ use. Cuɛ gat diɛ thaak kɛ ni a jiök mi la kuäär ji̱n kuäär jäŋä. Mɔyɛ ŋä kɛ thäm. Cuɛ gat diɛ jiök mi la kuäär ti ku ja̱a̱nä. Thok duël ɛmɔ te nyir buɔ̱m buɔ̱m. Ti tekɛ Western world. Cukɛ ruac thi̱n mäni wunä kiɛn te wuni buɔ̱m buɔ̱m. Cukɛ ruac cuɔ lo̱ ɛn wunɛ nɛ kɛn Gat mɛ jiö dee kɛ yiëë kärɔɔdiɛn. Kom buɔ̱m cɛ wä naŋ cɛ ka̱m thok duël kui̱ ni jɛn. Kä gat mɛ jiö. Cuɔ lo̱o̱ gat mɛ jiö. Ɛn wä bikɛ yiëë kärɔɔdiɛn. Cɛ rɔ nyɔk jiɛn kualɛ ruac yiɛn walɛ mɛ min bi tuɔɔŋ walɛ mɛ kɛnɛ run jiɛn kualɛ kui̱ kä news. Liŋɛ gɔaa päli ji̱ dhupiny. Cuɛ rɔ nyɔk jiɛn te di pa̱ny cɛ ku jiɛn cɛ kuɔk kä lɔw. Cɛ thok duël ti dup ku la go̱o̱r ram mi ti dup mi biɛ gaŋ. Thok duël ti dup mi guiyɛ ciɛ wä dee nuɔrä ben kɛ jɛ bɛ ku la ram mi nuɔrä ku la na wä na ci nuɔrä ti bi ku la ben. Ti ŋuan na kɛn. Cɛ ku jiɛn ɛ wä kä lɔw. Na ku la ben kä raar walɛ mi yɛ cɛ ben kä lɔw. Cɛ thok duël kɛl kä waat la thok duël kɛ rɛy lɔkä i̱ wäär cɛ kɛ naŋ. Dee kä mäc na pan, dee kä mäc na pan jiök kɛ lɔw mɛ biɛ ruac yɛn. Jiök kɛ lɔw mɛ a yɛn di bia ruac. Dee kä mäc bia yiëth kɛ lɔw ti ɔkiɛn. Dee kä mäc bia yiëth kɛ lɔw ti ɔkiɛn bia rɛy lɔk bia däk yɛn. Thok duël mɔ na pan dee kä mäc jɛn kualɛ ben kä yɛ kɛ news kɛ jɛ. Thok duël mɔ na pan dee jɛ mäc, dee jɛ mäc helicopter. Cual ɔdiɛn kɔn thok duël mɛ banɛ rɔ bä muc banɛ wä yiëth kɛ kɛ nɛ lɔw tɔ kiɛn tɔ lɔw tɔ ca kɔn lo̱o̱k kɛn kɛ lɔw tɔ kɛ lɔw ti jiɛ cɛ kɛ lɔw ti jiɛ ay wä ŋuŋu cɛ kɛ wi̱ciɛn da kɛ kuäriɛn jɔ kɛ kɛ go̱rɛ wä governor. Ɛn governor mi wee thuɔ bɛ lɛl cɛ kɛ duɔm bin tiɛw. Bɛ ku la kämɛ, bɛ ku la kämɛ derɛ, bɛ ku la kämɛ kɛ. Bɛ ku la jiök kɔ yɛn ji̱ war yɛn ɛ kɔn bum ni yɛn bia lɔ tɔ kiɛn bia kɛ duɔc. Ci mi ci lar kä bin tiɛw. Ɛnɔnɔ jɛn ɛ wee rɛy lɔkä nɔ. Mä kä gaat wäät, gaat kɔn te kä waat, mä kä kɛ nyuur, kä kɛ nyuur ciɛ gaat ma jiö. Mä kä kɛ nyuur, ciɛ nyuur ci nyuur gaat jaa. Mä kä kɛ nyuur, ciɛ nyuur nyuur ji̱ pa̱a̱n ŋak. Bɛ kä däŋ lɔw. Kɛn thok duël kɛl mɔ mɔ dun ti̱i̱t mɔ te kä waat bɛ nyɛn bɛ muc kɛ mäc kä bɛ muc kɛ yio̱w kä bɛ governor bɛ wec kä riɛk ga̱a̱c köpä bɛ wä ka̱m jɛ ɛn ram mi naan in mi mɔ dhol dhɔaar mɔ bɛ ku jiö bum ni yɛn, yɛn kɔn bum ni yɛn bɛ wä muc mäc ba rɛ lɔ ko la dak kɛ kɛn ni ciaŋ rɛ lɔ la cuath kɛ kɛn ni ciaŋ ba lon kɔ lɔ nyuur thil ba cuath kɛ kɛn ba rɔ ko jiɛn kä lɔ kärɔ̱diɛn ba wɛ la jiɛk ba cuath kɛ kɛn ba wɛ la jiɛk ba ku lɛ ci ta̱a̱ tekɛ bin tiw. Jiɛn in go̱rɛ bɛ lɛr kä lɔ. Cu yɛn gaa lɔkä. Ti kɔn tekä waat. Ti tiakä America, tiakä Australia. Ruacɛ. Cɛ bi cɛ kɛ duŋ bin tiɛw. Ruacɛ ko ca ŋa̱c ɛn kuothɛ. Ca ŋa̱c ɛn plan. Ɛn kɛn lɔw kä ca ŋa̱c ɛn wärä. Ɛn wä plan kɛl ɛ kɔŋ ɛ däk ko kɛl mi cɛ guak kɛl kɔn dä. Nuɔ la nyul a wä mi däk ciɛ nyɛ ŋuŋu. La nyurɛ kä wä mi däk ciɛ nyɛ ŋuŋu. So jiɛn kulɛ ben kɛ ŋä kä ɣöö yɛn nuɔrä. A thok duël kɛl kɛ dämuɔr jɛ ca la wa, ji̱ ca la wa naŋ ba kulɛ use kɔ bi dämuɔr wä na. Ku jɛn gaŋ ni duɔp. Duɔp in gaŋ kä Bor. Kɛ duɔp in gaŋ kä wunɛ dee lɔw dee kɛ ji̱ wä Bor bɛ gaŋ kɛ ji̱ Wat. Duɔp in gaŋ rɛy ga̱a̱c ji̱ wä ci lɔw ci kɛ dee ben ci kɛ dee wä Makal bɛ gaŋ kɛ dee kɛ Wulaŋ. Duɔp in an in min dee jiɛn kä Pan Gak bɛ gaŋ wunɛ mɛ kɛ ga̱a̱c wäär kui̱ mɛ kɛ kui̱ mi nɛnɛ bɛ wä gaŋ bɛ ga̱a̱c ja̱a̱ wä nyɔk kɛ dee. Ɛ jɛn kuotɛ min te ja̱a̱ŋ thi̱n. Ɛ jɛn kuothɛ min te ja̱a̱ŋ thi̱n. So in täätdɛ mɛ jɛn naŋ mɛ inɛ walɛ mɛ. Lɔw walɛ mɛ kɛ yɔɔn walɛ kɛ run. Lɔw bikɛ yiëë. Ko ni riɛ nɔŋ mɛy ti cɛ kɛ jiɔ da̱a̱ jɛɛrɛ lɔk kä kɛɛliw. Cɛ ku nyɔ mär cɛ nyɔ nɔŋ na kɛ Bintiw kuɔŋ kuothɛ mɛ ci tuɔ Bintiw go̱o̱rɛ bɛ biɛl. Ɛm kingdom mɛ cɛ biɛl kɛ Bintiw go̱o̱rɛ bɛ biɛl ɛ lɔkä. Cɛ na nyɔk ɛ nɔŋ kɛ Bintiw. Cɛ na nyɔk ɛ naŋ kä Lɔw, cɛ na nyɔk ɛ naŋ kä Gaa-jiök tiɔɔkiɛn, cɛ na nyɔk ɛ naŋ kä ŋa̱nä, cɛ na nyɔk ɛ naŋ yee Nuɔrä kä rɔ̱diɛn. Mɛ bɛ tuɔɔk yɔɔ. Thilɛ ja̱ŋ mi te thi̱n. Kä Waat mɛ bɛ tuɔɔk yɔɔ kä Waat ɔ kɛ run kɛ muɔlä kɛ next week ɔ. Kɛ kɛn gaat wäär, kɛ kɛn gaat wäär. Kɛn gaat Lɔw kä tiɔɔkiɛn. Min kulɛ gɔaa kä yɛn gaat wäär. Min guɛyä. Min go̱o̱r ɔ bia ruac thi̱n. Cɛ bi cɛ kɛ duun Bintiɛw. Cɛ bi cɛ kɛ duun Bintiɛw. Ko ca ŋa̱c cɛ garɛ wäär. Ko ca ŋa̱c ɛ Lɔw diaal. Duun Bintiɛw mëëdan kan nɛnɛ kɛn ji̱ Bintiɛw diaal. Cɛ bä la tuliɛt kä kɛ mi kulɛ bi ba bä nɛnɛ kɛn ɣöö nɛnɛ ŋa̱r kɛ jaŋɛ. Ɛ ŋa̱r ni thuk duël kɛl. Cɛ bä la tuliɛt. Kä ji̱ Bintiɛw dee nyɔk rial kä kɛn ci nɛy kɛ ci mäc duth tenɛ kiɛn. Kä ci kumɛ duth tenɛ kiɛn. Kä ci yio̱w duth tenɛ kiɛn. Kɛ ɣöö giric kɛ kuän mi duth te ram kɛl. Ram ɔ dee na moc thiee mar giric kɛ mac. Kɛ ɣöö ram mi te mac te ri pa̱ny mi tɛkɛ kɛ lany. Dee nɛy ti 100 dee kɛ nyuɔr piny ti thi mac, ti thi mac. Dee kɛ luɔ̱ŋ nyuur kä bɛ luɔ̱ŋ control kɛ mac dee mɔ. Nɛy ti 100 ti thi mac dee control ram mi te mac. Ko bä kä bar kɛ jɛn macdɛ. Derɛ kɛ ruic kɛ jɛ. Lakin mɛn i̱ pɛl pɛl ba ŋa̱c bɛ bär nɛ ram kɛl ɔ. Kä ba kä mac tetdä. Ni dan dhil ba diɛn yuɔr ba wä ram kɛl bi ram kɛl wä ŋä nakɛ ba bia kä mac tet yɛn tha̱a̱ŋ nath. Ram bɛ naŋ bä kuer jɛn gua̱n mac bɛ mac bɛ ɣaar. Lakin nɛy ti 100 ti boy kɛn diaal dee kä kap piny ram kɛl kɛ mac. Nɛy ti 100 ti boy dee ti dual dual dee kä kap piny ram kɛl mi te mac. Kä dɔ̱ŋ ti nyɛ kɛ dɔ̱k kɛ rɛy mac kä dee kä kap piny nɛy tɔ. But cɛ bi tuɔɔ rɛy lɔkä, according to my understanding, ko ca ŋa̱c ɛ kutɛ min lɛt kä Bintiɛw ca ŋa̱c kɛ Nuɔrä diaal, kä cɛ bi tuɔɔ kä gaat Majiu, kä cɛ bi tuɔɔ rɛy Gaja. Ko ca ŋa̱c. Ni kuala ruac thi̱n ɛ kutɛ mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö mi lät rɛy lɔkä ɛn te ti pa̱ny. Go̱o̱r ni thok duël kɛ lap ji̱ wäät kä rɔ̱diɛn bɛ ku jiö bɛ ɛn kumɛ bɛ ku kam ma bo̱o̱thɔl. Bɛ kɛn gaat wäät bɛ kɛ jiöŋ kumɛ duundun. Bi kul nyiŋ kɛ tha̱a̱ŋ lɔkä tiɔɔkiɛn. So yɛn garɛ ti kɔn in te kä Waat. Nɛnɛ mɛmɛ mi wa yiëk jɛ lɔ an di̱i̱n an kɛɛliw. Cäŋ kä mɛ kä yɛn ja̱a̱ŋ, cäŋ kä mɛ kä yɛn ja̱a̱ŋ ma tayara. Ciakɛ bi luɔ̱ŋ kɛ juɔc. But the sadly mi wa ku thuɔ yɛn thok duël ɛmɔ mi wa ku yiëth kɛ lɔw. Ɛ bia kuɛ rɛy lɔkä cia rɔ bi nyɔk jiɛɛr rɛy lɔkä. That's a kɛl mɛ cia guic. Ɛ kɛl mɛ cia guic yɛn gat kɔn tɔkä Waat ti jäl kɛl kɛ ma bo̱o̱thɔl. Ɛ ɣöö run kɛnɛ muɔlä rɛy lɔkä mi nan cia ruac bi nyɔk thi̱n. Kɔn dhɔr bɛ gɔaa cäŋ kɛl bi na loc kɛl bi na loc marä. But cia ruac bi nyɔk rɛy lɔkä. Run bia wen ɛnɛ kɔn ji̱ Waat cakɔ kuɛ̈a. Kä yɛn ti mɔc rɔ kuɛ̈a kɛ rɔ̱dun kɛ ɣöö ɛ yɛn bia nyieeny kɛ lɔw kɛɛliw. Yɛn bia nyieeny kɛ thuk duël lɔkä diaal yɛn kɛ rɔ̱dun yɛn ji̱ Waat. Cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Kumi danɛ mamɛ ji̱ Bintiɛw. Ka guic ji̱ Bintiɛw gɔaa nɛnɛ. Mi mɔc kɛn ni thuk duël kɛl mä yɛ ŋu. Kä mi mɔc kɛn ni thuk duël kɛl lät ɛ ŋu. Kä mi mɔc kɛn ni thuk duël kɛl mɔc kɛn ni jɛ yio̱w ɛ ŋu. But mëë ca ŋa̱c ca yio̱w kiɛn jɔl akɛ ka̱pä kɛn. Mëë ca ŋa̱c ca yio̱w kiɛn jɔl akɛ ka̱pä kɛn ji̱ thok duël mɔ cikɛ te yio̱w. Kä cikɛ te mäc. Ca rɛy Bintiɛw ca lɔth kɛn. Ŋa̱c jɛ ŋa̱c cä ruac kɛ wä tɛr ram mɔ target no län ni yɛ mi lɛ rɔɔd rɛy Nuɔrä. The same thing cɛ wä Pangak. The same thing cɛ la̱t rɛy Gaja. The same thing cɛ wä la̱t rɛy Rɛy gan ma jiö. The same thing pa nyɔk jɛ la rɛy lɔkä. Raan bäŋ bɛ ga̱a̱n walɛ bä wundɛ den tɔŋ lat iti ɛ ci gua̱thkiɛn. Raan bä bäŋ bɛ ga̱a̱ bäŋ jiök kä tuɔɔk kä Bentiu. Bäŋ jiök kä tuɔɔk kä Pangak. Bɛ ku lar ji̱ kɛ detail mi wi̱i̱ wä go̱r. Kä tuk in tuɔɔk jɛ kä Pangak. Amän tuk in ci tuɔɔk kɛ jɛ. Rɛy nɛn ti̱ti̱. Lakin ji̱ Pangak. Garɛ thiaŋ bɛ ku lar Frank cɛ bi lɛ kur. Garɛ thiaŋ cikɛ pɛl. Ca lo̱o̱k kɛn in wun nɛ ɛn garɛ thiaŋ ko̱ kɛn ca kam a päth kä kɛn kɔn kam a päth ni wal ni mëë tuɔɔk ko̱r kɛ 213 bi cɔl garɛ nyam bi cɔl guan Nasir. Mëë cɛ ŋa̱c bɛ rɛy Pangak dee rɛɛdä kɛ 213. Cuɛ kam guandit. Cuɛ kam thiaŋ kumɛ. Mani mɛ dee gɔɔ tɛtɛ thiaŋ. Jɛ kä ma luc cuɛ wä kä ŋa̱rä thiaŋ. Kɛ go̱rɛ wä ba kulɛ wä thiaŋ ni nyin ti bɛ thiaŋ kulɛ moc kɛ kua bɛ thiaŋ kulɛ moc kɛ mäc bɛ thiaŋ kulɛ jiö yɛn ca lo̱ lak bɛ kulɛ te guam dee kɛ nɛ rɛy la ca lo̱ lak.